Napmai. Haba ye Akashvani Kohima. Hebak shat kubu haban bunga ngoi ba machami, chena phom kapchan shang chongpang nyeba. Sachang the Manson Homai Panghan. Shongwai shungni sachang. Prime Minister Narendra Modi shini Varanasi lai Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi phangka gang shabu the shing installment an binyat pabu lup crore 120,000 shi ge ya kahan nike. Mini Sealdah lai shai nyu ba Kanchenjunga Express derail kai ye shinyak shat ti dike hada shinyak pini ba an ma ya dike. Hada shokali ami WhatsApp bai Agnipath scheme, Sainik Samman scheme shai chai ai laga ya da ganglam chai ba sachang yan tai ba ka nigai bi shai nyong hidike. Lek ba sachang the haba gai. Shini Prime Minister Narendra Modi Uttar Pradesh ai ba Varanasi jila lai Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, PM Kisan phangka installment an binyat pabu lup crore 120,000 shi ge ya kahan nike. Installment na direct benefit transfer homai nanglai ya ba gang shabu the nokni phai e crore 9 ma lakh 60 ka ge ai shu kahan nike. Shang tha shi gang shabu shumong the phai e crore 32 shi ka PM Kisan scheme phangka lup crore lakh 12 shi shu ai ya dike. Kapchan ja ai bak ka Prime Minister i Krishi Sakhis kai ba self help group sai ba nyikha the nokni phai e 42,000 shi ka certificate sau shu ai ya kahan nike. Mini West Bengal ai ba New Jalpaiguri Station tawai Sealdah lai shai nyu ba Kanchenjunga Express train tok tau ko ba train huk ma kong tai ai derail gai dike halai shinyak shat ti dike hada shinyak pini ba an ma ya dike. Railway homai sha yan chu ai e blai container train huk signal shu ba overshot gai da Kanchenjunga Express ai shangphe lamai parcel vans ni hada guard coach nyu ba ka shu dike. President Droupadi Murmu hada Prime Minister Narendra Modi Darjeeling, West Bengal ai lashi namai train accident gai e shinyak ti ai ma ya ba ka yung lak sha yan ko dike. Haba ka u ai chichi ni pen officials the mau tha thai dike hada nyuhi jong sachang le kai ya dike. Union Railway Minister Ashwini Vaishnaw yo accident hau ba shing tha ai nyuhi jong heng ai ya dike hada accident maga e da hau ba hada uba pung ba haba sachang le kai nying ai ya han tan hi dike. Union Minister i shau e blai train lam lom ba ba kat leng ai ya han shing ha ye pau ma shung nyu tau gai shi shung nyu shu ai ya han hada shang Commissioner of Railway Safety amai ba report tang han tan nyi bai. Shokali ami WhatsApp message homai Agnipath scheme, Sainik Samman scheme shai chai ai ni ai lagai ya pai shai sachang ngai bi ya nigai bi shai le kai tan hidike. App ka sachang homai scheme ni ai chai ai lagai ya da duty hebak pung nyat phaihan pajam permanent staff hada len tau u ai shu han shai yan tai nike. Press Information Bureau ami sha yan shu play center ami hakai ba lakha mabau shang tha shi ni ang pi. Akashvani Kohima kabu sachang the na to i shom nyeba na to i haba sachang a News on Air app hada YouTube channels AIR News homai o live pango khan. Mini Idgah Sharif Dimapur ai Eid ul Zuha phop ba ka om nung Muslim chat am shinyak phai e 20,000 shi thai dike. Idgah Committee Vice President Abu Tabir e blai phop pia kadok ni lai hada shung ni gai shi Nagaland hada India ka magai chingmai mong cham shi nyu han mat ka ya pa nyi bai. Pabai e blai phop pa he ba ka shung ni gai shi ka gang ka yam hi ma kla na shu an hada na ba shinyak the ka hana shu han ching ya pa nyi bai. Tabir i shokali hada police force ham ka phop nung thai ba ka chingmai ka nyu han ching tau heng ai ya ba ka man gi shu dike. Union Home Minister Amit Shah i mini New Delhi lai Manipur ai ba security nyuhi jong heng ai ya han ching high level sha thai u shing mu ai ya dike. Sha thai ka Union Home Secretary Ajay Bhalla, Intelligence Bureau Chief Tapan Deka, Chief of Army Staff General Manoj Pande, Chief of Army Staff Designate General Upendra Dwivedi, Manipur DGP Rajiv Singh hada lupu pai officers thugo um dike. Union Home Minister Amit Shah i shou, hat ni Jammu and Kashmir lai security nyui jong henga ya han hada Amarnath Yatra shing tambulam bu ya han high level sha thayo ushing mui ya dike. Prasar Bharati New Delhi ami, Doordarshan Kohima lai full time contractual basis ka tau tekhan lamphu post mai ya han thungai nyik niki. Tau shingkong thü technical assistant, ushing shat, videographer, broadcast executive, video post production assistant, technical assistant, shingkong ali pong hada creative editor hada set arranger, shingkong ni pong niki. Akashvani Kohima layo, full time contractual basis ka technical assistant shingkong ni ma ya han tan hiriki. Tau gu shuan bong shu shu shinyu ba nang lak thui, lek pa sha chang pa, prasarbharati.gov.in website e vacancies ka shing da ya okhan. Meteorological Department ami, Nagaland ai ne ba ni ni mong a ka gang long i gong ma kai kan sha yan shu dike. Indian Meteorological Department ami sha yan shu play, hakai gang long i kai bo homai, landslides, mudslides gai ai, hada low lying chila moi doi thu lai, yung ngau phu kahan monglam shi nike. Shijau Kohima lai chila lai ya, ne ba ni ali mong a ga phom thi ai gang mani mon kai kahan tatai nike. Shachang te to shi ke shung yu shachang cham nyokai. Prime Minister Narendra Modi shini Varanasi lai, Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi phang ga gang sha ba thü shing installment an binyat ba bu lop crore haja ko kha manyai shi ge ya kahan nike. Mini Sealdah lai, shai nyu ba Kanchenjunga Express derail gai ye, shinyak shat di dike, hada shinyak pini ba an ma ya dike. Hada, Shokali ami, WhatsApp ai Agnipath scheme, Sainik Samman scheme shai, chai ai lagai ya da, ganglam chai ba shachang yan ba ka, nigai pi shai nyong hu dike. Akashvani Kohima khabu shachang thü abai to phugai nyi ba, na to i Crossroad khung ami lok phukushu panghan.